zuan kan khua dak leng, kei ngaihsin lai-a tel bang hong tho e. Hun le kumte puan bang hong thak zong, ngai melmu sun ni hong suak nawn lo ding. Na tuangsak melpal hoih, muan lei suang mai ding zaw. Pam lua sang e hong pal thei keng ngai aw. Sangka lungkem thei, heh hong nem zo om lo. Heh hong nem ding sian mau lau kha hong leng in. Sambang zana laikhun tunga ngaihsiatna luainau bang kikhim bawh in. Laikhua val ding buh al hong khuang e, lunggenthei laikhun tung nau bang kap in. Na tuangsak melpal hoih, muan lei suang mai ding zaw. Pam lua sang e hong pal thei keng ngai aw. Sangka lunggenthei, heh hong nem zo om lo. Heh hong nem ding sian mau lau kha hong leng in. Laikhua hong val zing ni no hong suak, tai nena tun le lawp ta hong tau e. Ngai lau kha zuang dam bang tau na hiam, hong khawl aw ang lai nau bang hong pom ning. Na tuangsak melpal hoih, muan lei suang mai ding zaw. Pam lua sang e hong pal thei keng ngai aw. Sangka lunggenthei, heh hong nem zo om lo. Heh hong nem ding sian mau lau kha hong leng in. Piaksak ta hen. Ina hi dangah, i bulletin a om mah bangin ah, i hun dan ding pen hong sim sung ing a, kipatna la vantung khua ah om ding hi ci, nambat khatna sa ding. Tua khit ciangin ah, kipatna thu ngetsak dingin ah, Sia Kap, Khanan Sia Kap. Tua khit ciangin ah, hehnepna la Siamah San Muang. Tua khit ciangin ah, inntek hong hi ding a, tua khit ciangin ah, inntekte a ding thungetsak Sia Thang Buang, Reverend Thang Buang ngetsak ding. Tua khit teh, hehnepna la Ci Mung le ZCF Bethany te hi ding. Tua khit ciang, CDK makaite tung panin ah gen nop bangbang hi ding a. Tua khit ciangin ah, hehnepna la Dasia, tua khit ciangin ah, thapiakna, Pasian kammal tawh thapiakna, Sia Sim Mang, Reverend Dai Sim Mang in hong nei ding a, tua khit ciangin ah, hun tawpna, tawpna la, inn pha bel ah i pai ding, a tawpna nambat nihna hi ding a, tua khit ciangin ah, thupha piakna, Reverend Dai Sim Mang in hong nei ding hi, ci tua teng i hun pai dan ding a kizasak masa hi ni a, tu-in ah i hun a season om mah bangin ah, kipatna la dingin ah vantung khua om ding hi, ci i vekin ah i dimsa in ah, sa ngeingai in ah, tua khit ciangin ah siapa i thungetna tawh i hunte a kipan to hi. gel a, hong pia a, a hun a cin ciangin hong la kik Pa Pasian, nong lak kik manin ka nuntakna leitung in, ka nuntakna pu e, ka nuntakna in nang a ahi lam tuni in hong phawksak na hih manin ka lungdam hi. Topa aw, ka nuntakna kei a ko ahi lo, nang maze nai lam ka tel ua, leitung nuntakna in zong kong kei lungkim bang hi loin nang lungkim bang i zaw ahih manin tu laitakin ka it mahmah nu ding, amau innkuan sungah makai bang nawn lo, amah pen Lucian numei teng hong pi taksa kei ciangin khanen tawh kibang hi mah lo. Hihte khempeuh nangmah vaihawm sa ahih manin tuni in nuting hong nutsiatna hun tawh kisai in a dah a kap teng le u le nau melchih sakpan sakpan kipaikhawm a ka lo teng in ah leitungah pawlpi le innkuanpihte tawh hun bawlkhopna hong nei seisak na hih manin ka nuam hi. A om lai innkuante tungah nangmah hehpihna thupha hong tungsak in. Hih tawh kisai a hun pai innte, lasak nangte zong in, te khamsoi nang tutuamte zong in, nangmah kammal kipulak nangte zong in, a patna tawp dong nong ompihna lianpi le nong hehpihna lianpi tawh hunte a tawp dong nuamtakin nong zawhpih in. Nangmah khutvang lian nuai-ah ka hon pai in ka Topa Jesu min tawh hong apin thu kong ngen uh, Pa Pasian aw. Amen. Tuna hehnep thapiakna la Siama San Nuam Jesu min tawh sang ni le. Thapiakna la cih zong hi nai zong in ah, Nu Cing pen kei a dingin ah zong ka nu dan khat mah ahih manin ah, na sa mahmah. Kei zong ka pianna nu lian ahi loh hang na sa ka hih manin ah, naute tengin zong thuak haksa mahmah ding ahih manin ah, sanggam te teng tangin ah ken ut lo pipi mah in ah Pasian geelna ahih manin ah, ka nu khak mahmah sa hi. Zinglei zing bang hiam, zu bang a ka um lai, tun le suan lungnuam sang bang hong do a. Nun bang om lai ni mual a liam. Nu bang ngai tu nu. kuan kawm. Tawi khat tang na hei lai. No bang nong khualna lian Sentun nu aw. Lungtup tui bang tung man lua i khen dia. Sin lai na lua e, tunnu, tunnu aw. Vangkhua dai hiam e, zo lo ta, tau ngen ngen. Tunnu na lau kha in ka bawl zel a. Tongka dong zong maw, lungzuan hemhem zo lo. Luang khi kial bang kia, tunnu, tunnu aw. Numei kai thu luang nuai a na vun teng. Dai dong lai lungsuang nau bang ka lai a. Vanzam kha in tui bang hong lak lo. Tham huai pala sam bang zang khong ni. Topa'n thungetna teng dawng in ah, hiah, Kimnute i U Mung matang U Mung zong in ah, cidam takin ah hong tung ahih manin ah, i biak Topa in ah minthanna khempeuh tang ta hen. In ah, naute zong ahi thei leh, na kikham tentan un la, i hunte a banah paito in ah, inntek lam panin ah, thu pulak nop bangbang, thunget pulakna ahi zong, a gen nuam khempeuh inntek hun a pia hi ni le. A masa in ah ka nu ahi, Nu Dim Man Cin maw, a nunung hun tawh hih bangin ah mimal kizah maitak kong muh manun ah, a masa in ah hong pai mimal kim tungah a masa in lungdamna hong ko masa ing. Tua ciangin ah kei kong din theih nading a thu tawh kisai in ah tawmcik khat kong gen to le in, kei a dingin ah ka ni hi in ah, ka ni ka mu khak sa uh hi mah ta se leh, khapi maw, hong nusiat ciangin ah, ka ni in hong nusiat ciangin ah, hih tengah kua inntek tang thei ding cih thu ka kikup uh ciangin ah, Kawlpi ah hi, Biakkim nute i a papi maw, tawh kiho in ah, bangbang ahi zongin Malaysia panin ah nong geelna bangbang ko om thei lo phei manun hong cih ciangin ah, bangbang ahi zongin Malaysia om thei teng kikum khawm ni, ahi thei bangin ah na sem khawm to ni cih teng tawh a na kalsuan to hi ung cih zong a masa in hong gen nuam ing. Khangluite pau le hang, singom nopna gua kizang a cih mah bangin ah, tuni in ah kei zong ahi thei hi leh, a diakin ah ni cing i a pasal lamte bangin hong gen le zong ka lunggulh uh hi a, ahi zongin ah Malaysia pem ta i hih manin ah a mi ding om lohna dungzui in ah i hong ding to ka hi zaw hi. In a kuamah khempeuh in zong nong na telsiam ding uh zong hong thum nuam masa ing. Kicinna nei lo hi mah ta se le hang, denai gensa mah bangin ah a om bangbang Malaysia ah i sin tawm vive ahih manin ah mate i kumte zong kicing nai lo. I thei le inn lam bang hi leh, mei kim khawng ah a dingding lai, a tutu lai dingte pawt hi napi hangin, tuni i ut loh penpen leitung a dingin i nunung bikim in i tuah ding thu kawmkal panin ka nu tungtang ah mate kei hong ding ahih manin, a diakin kei sangin zong a kilawm zaw ka pa Sing zong om in ah, hehpihna tawh hong na dinsak pang le hehpihna tawh. In, amah pen Khai Kham Sing kitel pak in ah, Tedim Sakon lam ah Siavuan Thang Za Khen tapa hi. Inntek nu tawh pen, amau tawh van kuai maw. In ah inntek nu pen amau inn panin ah ka pa Singte inn pan ah maw kikhat hi a hi cih tawh kong gen nuam ing. In ahi zongin ah ka pa Sing in ah bangbang ahi zongin kei sangin nang kong gen in kong cih ciangin ah kei zong na tawh itna tawh ka ni ka itna tawh a na sa hi cih tawh kong gen nuam ing. In a ka ni tawh kisai in ah, hiah bulletin sungah zong tampi tak kigelh khin in ah, tampi tak zong gen sawm nawn keng. A diakin ah, tua, tu laitak ah hong tung ahi mah lo, US pan a hong tung. Lawm Mung ci nei, Bial Ngaih Mung, hehpihna tawh hong dinsak pan mai aw le, den ciangin zong aman zong mate hehpihna tawh hong dinsak man inla, amah pen ka mak uh, inntek nu Ni Cing i tapa, tanu uh pen pasal maw, in ah, khualui pen Zangzawl hi in ah, Kawlpi ah teng hi. Tuni ciang dong, ka nite innkuan sung le thu le la khempeuh ah a kitangsam bangin ah, nu mah bangin ah hong ding, pa ding mun mah tavuan hong la mate, hong ding khat hi cih zong, hong na telpih ding uh a masa in hong gen nuam ing. Tua ciangin ah denai gensa mah bangin ah, ka ni Cing pen Malaysia pen hiah bulletin sungah zong ki-at khin in ah, 2009 kum ah hong tung hi in ah, 2009 hong tun ciangin ah amah zong hong sung lam dam lohna teng tawh, zato tuamtuam zong kipai ci ni. Ahi zongin tu kim ciangin ah hong zawm zawk deuh ciangin ah Tuncing zato zong kipai hi mah leh, Pasian in amah i laitan ni tawh kituak ci ni in ah kote a dingin ah tuni in ah dahna kahna mate in ah hih bang a tuak to hi ung. A diakin ah amah i natna tawh kisai in ah ci le hang pen tuak sung lam, lungtang lam, a lungtang sung lam zong dam lo in ah, tua bangin a zato a na kah den hi ung. In amah i nuntak khuasak zia unau, amah unau pen li pha hi. Unau sungah amah u nihna hi in ah, tu laitakin hong nungta lai, a nungta lai pen thum maw. In a upi pen Thawng Za Pau in ah nungkum in ah hong nusia hi. Tua ciangin ah ka ni Cing hi in ah a pasal Thang Cin Mang hi in ah, Kawlpi ah 2012 kumin hong nusia hi. Tua ciangin ah nu Niang Khawm Lun pen, Aizawl ah om in ah, eimah bangin ah tuni in ah a sanggam nu uh gentutpihna zong na nei ding uh hi. Tua ciangin ah a neu pen Khawm Lian Niang hi in ah, amah zong a pasal hong nusiat khit ciangin ah India, Delhi ah gambel, eimah bangin ah gambel in om hi a, in a tate tawh a pawlpite in ah eimah bangin ah gentutpihna na nei ding uh hi, cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah, a pasal lam tawh kisai in ah Pa Kham Cin Lian a papi uh maw, a amau zong pawlpi ah tu laitakin ah eimah bangin ah biakpiakna hun, hehnepna hun na nei khawm ding uh hi. In a pasal lamte unau sung panin ah unau li pha uh hi. A diakin ah pawlpi ah a thu mun om in ah tua lo, hiah ka ni Cing Teng Khuan ci ni. Tua ciangin ah a papi uh tapa zong Malaysia pai om thei na, pai thei hia tuni. Hong kihel thei lo hi khan cin, cin in ah a papi uh tapa zong kihel. Ahi zongin a papi uh tawh Ni Cing in hong nusiat ciangin ah kei zong ka cih nading thei lo in ah, inn le pam khan idea dongin ah hong ka set kawikawi ciangin ah pawlpi a papi tawh kiho khan, pawlpi a te tawh kiho ciangin ah ko Malaysia om thei lo ka hih manun ah no i gelna bang bang kong cih ciangin ah hi dan a kitung to hi cih, mipi in nong na telpih ding uh tua a tong cingin kong gen nuam ing. Tua ciangin ah Ni Cing sung panin a piang tena i gen, US panin ah tu laitakin ah Bo Muang uh maw, Niang Sian Muang in ah ta nih le ta nih tawh om in, a pasal a lawm a ta, Muang nu pen hong kihel thei lo hangin ah amah zong visa siau hi mah le Nu Luang hong tawh pai nuam hi mah ta se le hong kihel thei lo in ah amah ta hi a pasal mate, nute tawh Nu Luang hong tawh hong kihel thei manin zong amau innkuan tungah lungdam phapha hi hang. A zom in ah Kim Nu, ci ni, Kim Nu hi tak a teng, Kim Nu, San Nu, Nem Pi, Hoih Nu, tua teng tawh om in ah, Malaysia pen numei dingin ah ka ni pen thupi ka sak mahmah khat hi. A ta teng tawh kiluttuak liailiai takin a kalsuan in ah, a ta teng pattah thei sa mahmah ing. Denai gen mah bangin ah 2002 kum in ah a pasal in nusia hi mah ta se leh amah mah in a ta teng kiciam a khuasuah pen numei picing khat in kei bang ka muh ngiat hi. Amah i thu paizia dan ci ni, a tong cingin tua ciang lungdam koh ding tampi tak ka nei uh a, denai gensa mah bangin ah kote i tha le ngal hong thuk, ahih kei leh kote i tha le ngal hong dim kik ding hi leh ko bang pen koimah a kihel zo lote ka hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a diakdiakin ah hong pai mimal kim sak pan khang pan mah tawh Kawlgam pan, Doctor Kim bang hong kihel kha mate in ah nakpi takin lungdam hi ung. Tua ciangin ah, siampi na hong sepsak mate, Sia Sim Mang ahi zongin, Sia Thang ahi zongin ah nakpi takin lungdam mahmah hi ung. Tua ciangin ah lungdam koh ding pen tampi tak om in ah, hiah i mai-ah hong kisuang pa ka kipan tuni tan ciang, a dat a kipanin ah aktui aktak tawh ahi zongin ah, sum le pai tawh ahi zongin, sak man tam panin ah a tuam a khempeuh in hong itpih in ah, hong deihpih in ah, aktui aktak sum le pai tawh hong veh, hong van bek tham lo in ah, a nat ciangin zong zato ah ahi thei bangin ah hong vanpih tenten ahi Pa Muang Muang mahmah tungah zong nakpi takin lungdam hi ung. Tua ciangin ah Siamah Nuan Nuam in zong ahi thei bangin ah hihpih. Tua ciangin ah, Pa Von Dei hong pi maw, in tua man ahi thei bangin ah hong hihpih in ah hong vanpih taktak hi. Tua ciangin ah hih pen ka lungdam ka deuhna uh ah veng khat ah om khawm lo ahih manin ah amah i natna satna ciangin ah, a zato lam hong puakpih. Tua teng tungah zong nakpi takin lungdam ka deuh hi ung. Bek tham lo in ah hong nusiat a kipanin ah tuni tan ciang, giving tawling ci loin Bethany te in ah zing hun sun hun biakinn ah kikhop hun nangawn cancel ngiat in ah a inn uah biakpiakna nong neihpih manun zong nakpi takin lungdam hi ung. Bek tham lo in ah hih panin ah Siliguri cing ahi zongin, Siliguri cing pan hih teng ahi zongin ah mawtaw khat hong vai lo na hang un ah nakpi takin inntek min tawh, Bethany pawlpite tungah lungdam bek tham lo in ah a kitangsam suksawl, tosawl, ahi zong sepna bawlna khempeuh hi ta leh, hih bangin ah biakpiakna i neih theih nading biakinn kawm mate Bethany pawlpite tungah zong nakpi takin lungdam mahmah hi ung ci tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah a zom in ah Pa Kual tawh Mang Panpih mate, Pa Kual tawh ahi zongin ah, hiah, i at to ding deuh in ah, ZCF Bethany pawlpi, pawlpi min tawh khat hi in ah, nupi min tawh khat hi in ah, Pa Lang Pu le Sawmsiatte ahi zongin ah mate, Nuan Nuamte, Siamah Nuan Nuam ahi zongin ah, Pa Zam Mangte innkuan ahi zongin ah, Nu Zen En Cingte innkuan ahi zongin ah, nakpi takin ah, Nu Luang Hong tungtang ah pa tawh itna mate hong lak in ah, hih bangin ah, hih bangin ah zong nakpi takin lungdam mahmah hi ung. Tua ciangin ah, dawn ding guivot tawh ahi, hong sik tangpa ta a diakin ah nicing a dingin zong Kawlpi ah a innpi mah khat ahi. Sangkapte unau teng in ah, Ziaute unau teng in ah zong hong sik manin nakpi takin lungdam hi ung. In bek tham lo in ah, hih panin ah han lam mate, han lam mawtaw tawh kisai in ah mipi i tuan thei ding ci-in ah, Tangmuangpi Tonzang ahi zongin ah, Lamzang kipawlna panin ah bus khat tua hong vaihawmsak manin nakpi takin zong, Muangpi tung ahi zongin Lamzang kipawlna ahi zongin nakpi takin lungdam hi ung ci tua gen ve nuam ing. Tua ciangin ah, misi luang phuang nadingin ah mawtaw mate, misi luang phuang nadingin mawtaw tawh, Mampang sinin ah hong nusiasa Pa Pau Len Tuan ahi zongin ah, a diakin Kiu Nu te innkuan sinin ah, casket, hankuang le sipa mawtaw sinin tua hong vaihawm ahih manin zong nakpi takin lungdam hi ung. Tua ciangin ah hankuk tawh kisai in ah den ah i gen, US pan a hong pai Pa Biang Haih Mung ahi zongin, Nu Muang Nu ahi zongin US panin ah amau hong vaihawm ahih manin zong nakpi takin lungdam hi ung. Tuni music hong tunsak ciangin ahi zongin ah nakpi takin lungdam. Bek tham lo in ah a zom ah zom vai khempeuh tavuan hong laksak ahi. Bek tham lo in ah khiat le bawl khempeuh ah inntek pu se lo in ah sungtum pusuahna zom vai khempeuh ah tavuan hong laksak CDK te tungah zong nakpi takin lungdam. Bek tham lo in ah han leitang man ding zong, thukhun hong bangin ah hong vaihawm ahih manin ah CDK tungah, te tungah zong nakpi takin lungdam. Tuni pai CDK te tungah zong nakpi takin lungdam. Thadeuh hi ung ci tua gen nuam ing ei. In, den a i gensa mah bangin ah kicing lopipi mah, hih bangin ah a kisin tawmtawm ahih manin mate, gen khial khawm khial om le zong hong mamaisak un la. Tua gen zaw deuh len la lungdam koh ding tampi tak om hi. Tua ciangin ah den a i gen mah bangin ah tu laitakin ah mun li ka telkhial kei le Kawlpi ah, Aizawl ah, India ah, US ah, tu laitakin ah zong biakpiakna kinei ding manin ah, thungetna tuate zong nong na hawmpih ding uh. Tua ciangin ah a zom ah mailam ah zong den a i gensa mah bangin ah numei vive ka hih manun ah, a masuan ding uh zong hong tamto mahmah ahih manin thungetna phawk un. Nu om lo, nu pen pa dinmun ah tavuan a la ahih mah bangin ah, in sungtum pusuahna ah a kizang pen ahih manun ah, a diakin ah kimu teuh na hi tak a hong teng bang zong nisim na cih nading mel thei lo, lungkapkap mai uh ahih manin ah mate, amau mahmah zong Pasian thu ah mate, Pasian in amaute le hoihna lampi hong kalsuanpih nadingin zong thungetna hong phawkpih un ci. Tua ciangin ah nu tungtang ah bulletin a kipan mate, project nai zong video hong zaihsak ahi zongin ah mimal kim khempeuh na gimna tawlnate khempeuh Topa'n hong dipkiksak ta hen. Gen khial, hawm khial om le mawhmaina kipia ni. Ahi zongin den a i gensa mah bangin ah, ka mo khaksate innsung ah tawh kong gen uh ciang ko zong kisuang mah ahi zongin ah, Lamzang le Bawng pen kei a ding bangin ko midang hi lo ahih manin ah, innkuan khat mah hi uh. Tua ahih manin tua hangin zong, ka kin hangin zong lam khat ah zong khial ka van man lo ding hi cih tawh a na sa khai manin ah, a kicing lo khempeuh mate, naupang lai he, kicinna nei nai kei cih lamin ah na telsiam ding uh, pai mimal kim tungah gen phapha ing. Nakpi takin nu tungtangin ah vai hong dinpih khempeuh tungah Topa'n a za tampi na gimna tawlna uh ahi zongin na suk na bainate khempeuh Topa'n hong dinpih kim ciat ta hen. Numei guai, i bangin ah, innkuan sungah na te dan na, ka tua lai tung ah, tu lai tak bang, ci le, man lo ka ti mai na te, man lo, man lo, a kuama ciat zong lungdam nuam ding, mate, a kuama ciat zong a kuai nuam ding hi mah se, ko i dan na ka na te nong thuapi man na, nakpi takin ah lungdam cih tua, lungdam ko nuam ing. Ina tuni hi thei hi leh innkuan a hong pai ding a ka gel sau hi napi in, lemlohna tuamtuam tawh naupangte zong sangkhak, kal nih bang sangkhak ahih cianga ka bek ua pai ding a gelsa hi napi in, ahi zongin ah lemlohna tuamtuam tawh kei bek hong pai thei a suak hi mai in, in ah, ka nu tungtang ah hong kimpih hong tawlpihte mate, hong nutsiat a kipan hi te, a nat a sat a kipan, hong kimpih hong tawlpih hong buaipihte khempeuh tungah nakpi takin lungdam ung cih tua lungdam hong ko nuam ing. In ah, nitak lam, nitak ciang hi le zing le thai zong om thei lai ding hi mai in ah, ken nung tam hong genpih ding in, i hun zong a maban zong tung ding manin ah tua zah gen in nakpi takin lungdam ung cih tua lungdam ko nuam ing. Lungdam ei. In ah, dena, mawtaw nih maw, kipai khawm in ah, ma zong, mi 10, mi 10 te pan kipai thei ding hi cih kong sak len ing ei. Thugenna nong ko makangtang nading in ah tua i hun pha pha mai. Lungdam ei. Kicin lohna maw, telsiam ni. In ah, naute na, Mia Kim Note unau in ah, Nu Luang hong tungtang in ah, a tawm ding ahih manin ah, hong pai mimal kim gilkial in ciahsak lo ding ci ahih manin ah, den ciangin ah, hih man ciang ni a kawm ta ve ahi zongin ah mate, ka nu lamte na na gel in cin, an thok khat tai zong, thok nih tai zongin ah, na na laksak tangtang un. Tua ahih manin ah, an bel lo in kuamah na ciahsak kei un cih tua gen pha nuam ing ei. Lungdam ei. A banah hih Kim Note unau in ah zong tuni ka nu tawh hun tawpna ahih ciangin ah, ka nu mangpha paihna ci-in ah amau kam tawh gen thei lo ding ka hih manin ah hong gensak in ci-in hih tangah lai-ah ka hi in ah amau unau a mai-ah om dingin ah a min tawh ken amau i at dandan in na tawh hih a nu mangpha khakna hong sim ding hi. Kim Nu, San Nu, Nempi, Hoih Nu hi in ah a ua ua hong sim suk dingin ah Kim Nu in a nu a mangpha paihna. Nu aw, ka pa hong nusiat khit a kipan natna satna na thuak a, ko na tate kim ding, lungkham ding deih loin, gentheih haksatna, beidonna, maizumna, cihmawhna tampi thuak in hih ciang nong nuntakpih nong makaihna hangin lungdam mahmah ing. Ken kong ngaih mahmah hang. Nang tu natna satna om lohna i pa anglum ah ka pa tawh nuamsa ta ding hong ngai mahmah ing nu aw. Ka unau teng tawh leitungah tawmvei ka nuntak sung uh nuamsa ci thei-in ka nuntak theih nang uh thupha hong pia in, kong ngai mahmah ing. Nu aw, nasem ka kuan ciang nasep nuam vo maw bawite aw, hong ci-in nasep ka tun ciang na gim lua uh hia? Kuan hong ci nawn ding a hia? Ko tuate cik ciang mangngilh zo ding. Nu aw, ka nau Hoih Nu le Huaipi kua tawh om ding a hia? Ka khasum san uh teh kua ap ding, kua zeksak ding kei vua? Nu, khasum ka san uh teh i nu ta tenga i zek liailiai tun ko kua tawh na zek khawm ding? Nu aw, nipi ni kikhop pai ciang ko unau teng bek pai ding maw nu? Nu aw, nong pattahna sa khempeuh hoih takin na zong ding hi ung. Hong muang in, lungnuam takin na pai o maw nu? Nang hong it hong ngai tam lua hampha lua teh. Nong nusiat a kipan pawlpi mi, veng le paam, u le nau hong hehnem a hong pai in dimden hampha mahmah ci nu aw, mangpha. Tua khit ciangin ah San Nu. Nu aw, haksatna ka thuak ciang tha nong piakdatna hangin hih ciang a tung hi. Nu aw, nang pen leitung thu hi ta leh Pasian thu ah nong pattahna hangin hih ciang a tung hi. Nang bang nu ka neih khak hampha kisa lua ing. Nang pen nunnemin Pasian it mahmah nu na hih manin vantung Pa angah tawlnga hithiat ding cih tel ka hih man ka lungmuang mahmah hi. Vantung Pa kiangah kimuh kik dong mangpha maw? Hong it hong ngai mahmah ing nu aw. Tua khit ciangin ah Nempi. Ka neu a kipan inn ciangduai zang loin aw nem tawh thu hong hilh, thu nong hilhnate mangngilh ngei kei ning. Dam lo pipi in sum le pai zongin pilna nong sinsaknate hangin lungdam ing. Tu ciang dong mah mi nuai-ah om loin nek le dawn, silh le ten nong guat manin lungdam mahmah ing. Ka thanem ding, ka khasiat ding hong phal ngei loin nong ngekbawl dennate mangngilh ngei kei ning. Kei thu hileh tawmvei bek hong nuntakpih lai lecin ut tak ing ei nu. Leitung hi lai phot hi ven maw? Deihtak thasanin na khempeuh na hanciam lai nung thupha hong pia lai ung maw nu? Hong ngai mahmah ing ei, mangpha. Tua khit ciangin ah Hoihnu. Nu aw, nong it nong ngaih mahmah mana hih ciang dinmun a tung hi. Mi tawh liangko kikima ka om theih nang thu nong ngetsak den lungdam mahmah ing nu aw. Ka dam loh teh bangmah hong semsak ngam lo a, dam lo pipi mah a an khawng nong huansak lungdam mahmah ing. Nang natna satna om nawn lohna munah tawlnga hithiat ta hampha lua teh ka lunggim ding, ka haksat ding hong deih lo a, nang kia in thuak tentan. Sum le pai ka kisangsak teh nong piak den, nikten puansilh nong guat den. Hih ciang ka tunna nang hang hi. Biakinn lam hitaleh, thungetna lam hitaleh, Pasian lam hitaleh, hih ciang nong makaih lungdam mahmah ing. Ka neu a kipan hih ciang dinmun ka tunna nangma nong makaihna hang hi. Hong muang in maw nu, thupha hong pia in, hong ngai mahmah ing. Vanah Pa kiang i kimuh mateng mangpha maw nu? Tua teng naute i mangpha khakna hi te he, na tu kik maw le. Ina, hiah, inntek lam hitaleh naute i mangpha khakna kammalte hitaleh, Nu Cing pen amah a tate tungah tavuan ci bek tham loin ah pawlpi tungah zong a tavuan ci mahmah, a citak Pasian itin a nunnem mahmah ahi mah bangin ah naute bek tham loin ah pawlpi mahmah in zong hong mahmah ding ka hi uh ciang, hih tengah ka hong thungetna maw Sia Thang Mawk in ah naute ading, pawlpi ading ahi zongin ah mailam ah a diakdiak in ah, tuni ciang dong mah kei bang Malaysia ka tun a kipan ka kithuah tohtoh tuni ciang dong mah hi ciangin ah, a diakdiak in ah hih nauteng mahmah mailam ah Pasian mahmah in ah tha pia a, Pasian tung mahmah tha a lak zawh ngiat nading uh thu ngiatsak ung ci, ong ciang lua ning in ah, tu-in ah, inntek ading thungetsakna, Sia Thang Mawk Jesu min tawh sam hi ni le. I vekpi-in a thungetna nei ni. A mai pai siusiau i nu in ah leitung a dingin ah Pasian in ah a khualzin tan ding, a ciamtan hun Lai Siangtho sungah ciamtan khin ahih manin kuamah in khel thei lo hi cih manin ah, i nu a hih theih bang om nawn kei, a dam lai khempeuh Topa hehpihna kicing Topa in hong piaksak nadingin ah i vekpi-in ah i mitte si-in ah thungetna nei khawm ni. Vangliatna minthanna tawh kidim ka nuntakna hong piangsak kong biak uh Pa Pasian, mihingte nuntak tan ding nangmah in ka pian ma-in na ciangtan khin a, ciangtan khin na hih manin kuamah in a khel kik theih loh mah bangin, tuni-in ah leitungah khualzin ah nong paisak ahi ka nu uh, kote pian nadingin nong pia ka nu uh, ka ni uh ahi zongin, ka sanggamnu ahi zongin, tuni-in leitung nuntakna sungah a khualzin hun kum 64 nangmah in ciangtan khin na hih manin, a piangsak Pasian in ama nuntakna kha nangma kiangah hong laksak in. A leita a luanghawm, lei pana na bawl ahih man lei a ciah kik ding na kammal om bangin, ama min tawh tuni-in a nunung pen biakpiak khawmna, inn le ngai, u le nau, tu le ta, veng le bante tawh, pawlpi mite tawh, hih bang hun nuam hun phate sungah hong kha, hong ompih lai na hih manin, na tungah lungdam hong ko masa ung. Leitungah Topa kikhenna gam hi a, leitung ahih leh ka thuak ding mah ahi. Ahi zong Topa, hih bang thuakna sung mah nangmah ompihna le hehnemna kicing ka ngah theih nadingun, tuni-in a thakin Topa Pasian, nangma nasem ka siapa uh tungtawnin ah, a dahkap lungleng khuangai khitui luang khempeuh nangman hong hehnem a, na kammalte simin na kammal tungah kinga-in, nu hangin a khitui luang khempeuh ni khat ni ciangin lungdamna khitui tawh hong laihsak a, Topa, nangma min ka phatzawhna uh, nangmah tawh ka kinaizawkna uh, nangmah tonpihna a lamdang ka muhzawkna uh suah theih nadingin nangman hong ompih ta in. Pa Pasian, amah in nat a kipanin nangmah in a gim a tawl khempeuh zong thupha hong piaksak in. Hong nusiat bek hi loin Topa, hanmual a tan dongin a gim a tawl khempeuh zong nangman tawldamna hong piaksak in. A diakin ah Topa, tu laitakin dahin kapin khitui luangin mangbangin a om, a sung pana piang tanote adingin na kiangah hehpihna kong ngen uh hi. Mihing kihehnemna tawh kicing zo lo ding ahih manin, nangma kiang pan hong pai kha tha hong dingin, hehnemna kicing lungsim pumpi taksa nangman tha hong guan ta in. A nu maitaina, a nu i thusiamna, a nu i pattahna, makaihnate a ngaihsut kik uh ciangin, tuni-in a nu hangin ah lungdam khitui luangin a nu a vaikhaknate uh zong na mai-ah Topa, nangman thupha hong piaksak inla, amaute maban masuan kim ciatciat ah a nu tungtawnin a gawh hamphatnate mangngilh loin phawk tawntungin ah, a cidamnate uh ah Topa, a sep a bawlnate uh ah a lawhcin uh ciangin zong Topa, a nu mangngilh loin Topa Pasian, a nu a phawk zel mah bangin, a nu om nawn loh ciangin ah zong Topa, nangmah nu dinmun ah ding a, pa dinmun ah ding a, nisimin, zingin nitakin zingvai nitakvaite hawmpih a, thupha nong piak, thupha nong piaksak nadingin na kiangah hehpihna kong ngen hi. Pa Pasian, tuni tan ciang nu cih theih dingin nangman hong kawmin ah nuntakna nong piak ahih manin na tungah lungdamna hong ko ung. Tuni-in Topa, kote na hih leh ama adingin ka sep theih uh, ka bawl theih uh bangmah om nawn lo ahih manin, Pa Pasian aw, a luanghawm leita na bawl leh a ciah kik ding na kammal om bangin lei sungah tuh ding ciang bek hi ung. Ahi zongin Topa, a dam lai khempeuh, a diakin ah tu laitakin mun tuamtuam ah zong ama hangin, India gam ahi taleh, Kawlgam ahi taleh, USA ahi taleh, hih lai mun santakah amah i na ngai khempeuh a munmun panin kihehnemna, kithapiakna, biakpiak khopnate zangin ah om laitak ahih manin, Topa, ama omna ciatciat ah nangmah in khituite nulin thate nong dipsak nading, nong hehnepsak nadingin na kiangah hehpihna kong ngen uh hi. A diakin tuni-in hih lai-ah om ka sanggamte uh, Topa, nangman a thakin ah thupha hong piaksak in. Nangmah hehnepna a thakin hong guatsak inla, Kimnu ahi zongin, Sannu ahi zongin, Nempi ahi zongin, Hoihnute unau, Topa, nangmah ompihna ngah ngiatin, a nu nusiatna hangin dah lua, kah lua, khitui luangin om ahih manin, tuate khempeuh sungah nangmah hehnepnate khat vei a thakin hong piaksak a, a leitung nuntakna Topa, na kammal sungah thu um lo mite dah bangin na dah kei un, a cih mah bangin, Topa, dah luatna in leitung nuntakna mabante siasak thei ahih manin, Tuni-in a dahna khempeuh nangman hong dawn inla, a lungsim sungah a natna, a khuangaihna khempeuh nangman hong dawn inla, lungnopna tawh hong laihsak ta in. Hong tung ding lungdam bawl hun sungah nangma kiang pan hong pai lungnopna kicingte a ngah theih nadingin thupha hong piaksak ta in. A nu makaihna tawh tuni tan ciang Topa na tonpih a, Malaysia leitang tungah Topa nuntak khuasakna piah zong hih tan ciang thupha na piak manin zong nangma tungah lungdam hong ko ung. Pa Pasian, bek tham loin hih lai mun pan ka lunggulhna uh maban nei lai ka hih manun, nu pumpi luang hawng tawh kikhenin a om khit ciangin Topa a mabante ah zong nangman makaih tonpih a, hih lai mun panin a lunggulhna bang gam thumna tungah a tung khinsa sanggamte tawh kibangin kimukhawm in ah Topa nangma mainuai-ah lungdam a koh kik theih nadingun zong nangman lampite honsak inla thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, US a om tu laitakin ah ka sanggamnu Muang te nu ta teng zong a nu hangin ah Topa Malaysia leitang hong pai thei lo hangin Topa nangmah amah tawh hong kawm in. Amau innkuan sungah nangmah hehnepna na ngah na sansak in. Hih lai munah amah hong pai theih loh hangin ama phal lam ahi. Hih lai-ah Pa Mung cidam in ah Topa a geelna bangin nangman hong tunpih na hih manin zong lungdamna hong ko ung. Maban masuan a neih lai khempeuh ah nangmah Kha Siangtho in lamlak makaih tonpih inla, Pa Pasian aw, nangmah na kammal sungah note meigong tangah bangin kong nusia kei ding hi, a ci Topa nangmah na hih manin na tate nuntakna sungah pa om lohna munah, nu om lohna munah nangmah pa nu dinmunah ding a, na tate tawh nisim sepna bawlna kalsuanna ah nangman ompih a, zingvai nitak vaite hawmpih a, nong tonpihsak nadingin na kiang hehpihna kong ngen uh hi. Tuni tan ciang a nu lim le vang sungah, a nu makaihna sungah Topa thupha nong pia, nong kalsuanpihnate hangin ah lungdamna ko in le na tate nuntakna maban a neih lai khempeuh ah zong nangman thupha hong pia a, lam hong lak a, hong makaih a, tha hong guan a, nangmah ompihna hangin ah gualzawh matutnate ngah nadingun Topa na Kha Siangtho in ah a dahkap lungleng khuangai khempeuh tungah nangmah hehnepna nong piaksak dingin na kiangah kong ngen kong thum uh hi. Bek tham loin Topa, pawlpi sungah nu dinmun khat ah ding ahih manin, pawlpi sungah zong Topa aw, a it mahmah uh nu ahih mah bangin, sia siamahte le pawlpi mi khempeuh in zong lungleng in ah khuangai in, nucing nusiatna hangin ah thanemin om kha ding uh ahih manin, Topa nangmah in tha dim inla, nangma kiang pan hong pai thathakte hong luatsak ta in. Pa Pasian, amah hangin ah tuni-in a dah a kap lungleng khuangai khitui luang khempeuh zong nangman hong hehnepsak inla, thupha hong piaksak ta in. Ka neih lau ka nuntakna uh le kihehnepna sungah nangma kammal tawh kithapiaknate ah zong tha hong dim lai ta in. Kiciam nong ompihna khitui luang a dah a kap a ka om laitak nangawn un, kote tawh hong omkhawm Emmanuel Pasian haihnate na tate tungah a tawntung a hong phawksak a, na hehpihnate nong ngahsak nadingin, sihna pan hong tankhia thokik Jesu Khrih nangma min siangtho suangin na kiangah hehpihna ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Tuna i hunte banah paito ni na, hehnepna la Ci Mung le Zi Sem Bethany te a kizom in a sam hi ni le. Tun lo, tun lo, ci ko hi. A kap khempeuh Topa Pasian lo ni ta hen. Sim lei min bang pia, zu bang a ka ngom lai. Ul le zuau, nun nuam sang bang hong lo. A kizom in ah Bethany pawlpite a hi thei teng pai ngeingai la, na cing i la deih ka Pasian a ci tawh amah mangpha kawlna nei ngeingai le. Tuna i hunte a banah paitawm in ah, CDK lam panin ah, thuzahsakna i zongin ah gen nop bangbang, CDK makaite Jesu min tawh sam hi ni le. CDK lam tawh kisai in ah gen ding tampi om kei, i sepsep sa hi. In ah kei tuni kong din theihna pen nung kum bul in ah Senang in ah Fungsung pan ah CDK lutang hong sot phei hi in ah, kei zong sak suk kik puak a ka puak ngekngak kei hi in ah, cing lopi in ah, kum khat sung Topa nong zawhpih ci ni. In ah hih kum khat sungah, i CDK kipawlna pen Zomi cih ciang bek hi lo in ah Khristian kipawlna hi in ah, Khristian lawngphamna cih ahi a. Tua ahih manin ah Khristian khempeuh gentehna a pasal Kawlte hi in ah, a zi ei mi hi in ah, Khristian dan a kivui nuam cih khawng zong lawngphamna kinei hi. In ah Zomi sung ciang bek cih hi lo in ah, Khristian thu-um mite sungah tua pen i nasep lianpen ahi hi cih tua khatna gen masa nuam hi a. Tua tawh kizom in ah tu kum sung in ah, 2018 sung in ah tua Nu Cing tawh, mi 12 in ah vangual lam a tung thei hi. In ah, CDK member hi lo ahih hangin ah, CDK tua i cih mah bangin ah thu-um mi khat ahihna tawh, cia panpihna kibuaipih teng tawh mi li kibuaipih in ah, a vekin kawm in ah 16 lua, 16 kipham in ah vangual lam kitangsak hi. Tua in ah mai kum ciangin ah, makai ding. Tuni zong amah, dam lo khat, thongkia, sorry, dam lo kei, thongkia khat om in ah, tua, Paite tawh kimuh nading om ahih manin ah kihel thei lo in ah, Reverend CMF pawlpi siapa in ah, CDK 2019 makai ding hi. In ah i theih pak dingin ah a tampi gen kei ni in ah, 19 dingin ah CDK mimal khat in ah 20 tak a kilut thei hi ci. CDK pen ZRC khut nuai ah om hi. In ah CDK cih pen Cing Nuai Dong Hu kipawlna hi in ah, a thu in ah Zomite makaih ahih hangin ah, tena ka cih dan in ah Khristian Kachinte ahi zongin ah, kua peuh ahi zongin ah, minam peuh hong a pu om a leh tuate kidelh in ah kipanpih zel hi cih tua a thu in ah i theih ding gen peh nuam kik hi. In ah 2019 dingin ah mi khat 20 in ah kilut thei hi. Hih a huampi in ah mi khat 20 hihna sungah, tua i gen mah bangin ah a lut kha lote zong kibuaipih hi, a lut khate zong kibuaipih hi. Ahi zongin ah a lut khate i buaipih ciang a lut lamte zong nuamsa, a buaipih lamte zong kisuang het lo, kuamah kisuang het lo takin ah, i huh kipanpihna pen nuam hi. Cih ciangin ah na lut kei a leh zong nong ko a leh CDK in ah vai khempeuh nang i, hong a pu tantan ci ding hi a, huhna na kisap tantan mihing i hih theih ciang, tua CDK te i hih theih ciang pen hong kihuh hong kipanpih veve ding hi. Cih pen tuni in ah minam khat hihna le thu upna sungah innkuan khat hihna hangin ah tua a kizasak hi hang. In ah a thu tuam khat hong kihei in ah tu nung deuh panin ah, siluang pen Kawlgam kipuak thei cih khawng zong om hi. In ah tua siluang a puak nuam hi CDK kipawlna pen luangphamna liuleu lian ahih manin ah tua dan sihna vai bekbek hi lian hi na maw. In 20 na piak hangin zong nang zong si pah ding zong cihna zong hi kei in maw. Pawlkhatte zong kitan hi a ci zong om in ah. A kitan, a kitan kei zongin ah, ei zat dih kei photphot le thupi hi maw. Tua ahih manin ah CDK kipawl in ah full member na hihna le, deih loh pen ah tua bang dahna kahna khat tuak a, Malaysia kipum lo ding, Kawlgam ah kipum ding cih na lunggulh a leh CDK in ah 5000 tawh hong kipanpih ding hi. A hang pen a sum a kiciangtanna a hang pen Vanleng sap pen hun khat le hun khat kibang lo ahih manin kum khat sung a dingin ah 5000 cih ciangtan hi. A nihna ah Malaysia om in ah CDK lut ka ciang tuni a hia inntek te Nu Cing bangmah in ah maw, CDK zong lut ahi hang, han CDK te i gelna sung ahi lo mun dangah han. Ei le ei a CDK te vaihawmna lo, inntek te zong in, pawlpi te zong in, ahi hang pawl dang khat peuhpeuh hi le, kipawlna khat peuhpeuh in ah, ahi kei inntek te khat peuh, inntek te lampang pan in ah vaihawm nopna a neih a leh CDK in ah 3000 tawh sigakna i nei in ah, tua pen kum khat sung a dingin ah tua bang i kalsuan hi. Cih bang hi in ah, a khiat zaw deuh in ah tua teng ci ni in ah, pawlpi in zong kilut thei a, mimal in zong kilut thei mah in ah, 2019 a dingin ah, kat zong, CDK laidal zong om khin ta in ah, tua pen mimal kim in ah tua na lut leh a huampi kikoih in ah, ci ni maw, a huampi ci teh, a hualpi in ah, February, 2019 February 29 ciang, tua kikal sungah na lut khak man a leh na lut ni ni a CDK hi pah hi. 26 February 2019 khit ciangin a zong kilut thei a, ahi zongin ah tua khit ciang na lut leh kha khat khit ciang tua na CDK pen hing pan hi ci tua. A thu in ah option nih kei in maw, option 1 le 2 kei in ah, ahi hang, tua a kihawm laitak a a hualpi sungah na lut khak leh CDK pen tua hun ma hing pah ding. Tua hual khiang kheng khin a na lut leh kilut thei in, ahi zongin ah kha khat na ngak ding hi ci tua tuni in ah khat vei kithasak, kithasak pah kik hang. Tua manin ah tuni a Cing itna hong lang, tua naute zongin ah, a diakin ah naunote tungah Topa in ah hehnemna kicing hong guan ta hen. I gensa mah bangin ah Pasian in thaman sang dingin ah, leitung a i sep thaman a sang dingin ah inn lam zuan tek ding i manin ah, koi lam inn pen i zuan ding hiam cih pen tuni a Nu Cing tung panin ah a singkhia kim dingin Topa in malkim pah ta hen. Lungdam. Lungdam mahmah ei, i zaksa mah bangin ah hih CDK pen pel lo a i lut ding ko bang, Bethany pawlpite bang tuna ka lut ciang mun ah ong nusia in ah, ahi hang Pasian hehpihna tawh ko bel dah in ah kap kap in ah, ahi zong buaina pen amau tau a vek a tau an ong laksak ahih ciangin lut ni, pel lo in ah lut ni. Ko bang bel a panna le a tawpna hi ta ding hi. Amen. Tua ahih ciangin i vekin ah CDK peuhmah lut hamtang ni cih ong zasak peh nuam ing. Tuna i hunte a banah pai ni in ah hehnepna la naute in ah a deih hi in ah, Dal Siam tung panin ah hehnepna la a sam hi ni. Kuamah in cin zo kei ung. Bele phung u le nau sung, gen ding hawm ding sep ding a om ciang, na vang nei sang pha ung e. Salmang in hong man zen uh, na hun ma le na gim ma ne in, lungzuan va bang khong zen e. Na sal na sian ang lai pan, ua ding thu hong en sak lai aw. Cikcang mel kong mu zen nang. Tauhai mu bang hong len in, lo bang hong vil zel in pa. Sim lei un, maybe zing nuai ah, nuntak sia ding hong hilh in. Ka tun luan ki hong nul in, na vun sangga lungmawlte, na len na tang van pan, thupha hong pia lai aw. Zong thuk dih in pa aw, na nawn ciangah meigong ta kate, mu bang hong ngai ung e pa. Dam mahmah hang e, tuni Hene bungbawlna la tawh ahi zongin ah thu tawh tha hong pia uh Hene mimal kim Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Inah eite i dah i kah ciangin ah uh hehnem ding pen mihingte kihehnemna bel, kihehnem semsem leng i kah khong bel suak semsem zaw inah eite hong hehnem taktak ding pen Topa Kha Siangtho hi. Halleluiah. Tua ciangin ah tunah hehnemna thapiakna hun hisak ding hi manin ei vekin ah i tu zong sawt pian tai ciang ei vekin ah dingto ngeingai dia guai. Dingto ngeingai ni a siapa, Sia Sim Mang, Jesu min tawh sak hi ni le, a man tun a ci ciangin ah tu hi ni. Ele, i vekpi na tu kik ni le. I hun sau nawn lo ahih manin ah, i ma kiangah te, tam pau kei ning inah, tuni inah, i kikupkhop ding Pasian kammal kong teel ahih leh Samuel nihna a lian 12, a neu 23-na. Ahi hangin tu-in amah si ta hi. Bang hangin an tang nawn ding ka hi hiam? Amah la kik thei ding ka hi hiam? Ama kiangah kei ka pai ding a, ahi hangin kei kiangah amah hong kik lo ding hi, a ci hi. I simkhiat a kammal tungtawn inah Topa hehnepna mimal kim tungah hong tung ciat ta hen. In tuni inah hih Lai Siangtho kong teelna panin i kikupkhop ding thulu ahih leh amaute kiangah cih thulu kong teel hi. Amaute kiangah i cih ciangin ah kuate hiam cih leh tuni a hong nusia i Nu Cing ahi zongin ah, a nungta tawntung ding a i Pa Pasian kiangah hong zotsansa, a paisa lawm mi tampi takte le mi siangthote i gen nopna hi a, tuni inah amaute kiangah eite hi leh i pai ding a, Pasian kammal i simna dan ahih leh, a kammal tungah i simna pen a bang om hiam cih leh, kei pen ka kap nawn kei ding hi, kei pen ka kah tak hangin ah amah pen hong pai nawn lo ding a, amaute kiangah ama kiang kei ka pai ding hi ci-in ah, David i kahtam i zak mah bangin ah tuni in i nu pen zuau hong tho aw ci-a i kah tak hangin i leh sapsap hangin ah hong pai ngei nawn lo ding a, eite hi leh ama kiang a zuan in ah a pai dingte hi mah in ah tuni in ah eite i nu kiang lam zuan a pai dingte hihna a thak a i phawk dingin ah a masa in ah ka deih hi. Khua khat ah nupi khat a kum tam mahmah ta in ah, amah pen cina in ah, cina zong hong gim semsem in, khuapihte in ah bang hun ah a si mawk tam maw ci-in ah, tua nupinu i sih ding pen a ki-ummawh mahmah hun laitakin ah, nitak lokuante vai tun hun laitakin sihna hong ging in ah, nupite zong, inn vengnu, nupinu ci-in ah nupite in a singpuakte uh ngahkhia mengmeng in dial khat tek man mengmeng in ah tua nupinu in ah kap ngeingai sa in a va lut uh leh tua nupinu na si lo in ah bang dingin no kei hong kah zenzen na hi uh a, inn khang a naupang si hi ci-in ah tua nupinu in ah hehsa in ah cina gimpipi in ah na na hansan hi. Tuni-in ka gen nop thu in bang hiam cih leh sihna i cih pen ei ut hun a kisi hi lo a, ei deihtel theih zong hi lo a, ei gelkholh theih zong hi lo a, theihkholh cih bang a om lo sihna hi. Pawlkhat ten bel Pasian zong sese sih ding hun khawng hong theihkholhsak lel lo a, ci-a Pasian tung khawng a lungkim lo lailai na mawn mi pawlkhat a phunphun om hi. I sih ding hun theihkholh hi mawk lehang in ah mai kha ciangah i nu si ding tuni khawng kha khat sung i kah kul ding a, mai kum sawn ciangah i pa si ding kum nih thu ten i kah kul mawk ding hi. Tua ahih manin bangbang hi ta leh mihingte pen i Pa Pasian hong gelsakna i theihkholh loh mah Topa gelna hoih zaw hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah eite deihtel bang ei gelkawk ding hi mawk leh tuni bang i nu 24 ni pen i lungdam bawl kipat ni hi ta mawk ahih manin ah inntek nu hih lai munah a inntek a tate zong ut lo ding a, i nu cing zong ut lo ding a, tuni a hun zangpa zong tuni tektek ut lo ding hi. Ahi zong tua sihna pen ei khut sungah om het lo hi cih pen i phawk ding a deih hang. Zan ni in ah news i et tak ciangin ah Indonesia te nakpi takin a meibual puak khamin zinlingin tuipite van lamah nakpi takin kikhoih in ah mi 220 thakhat thu in a si in, inn 500 bang sia in ah mi 800 val bang tu in ah liampi pek in ah zan ni thupiang hi. Leitung sihna i cih pen kuaman theihkholh lo hang a, ei deihdan a kisi ding zong khat bekbek om lo hi. Tua ahih manin tuni in ah nang deihdan in na hong piang het lo ding ahih manin ah ni khat ni ciangin ah eite si ding hi hang. Tua sihna in hong nawk kha leh tuni in ah nuntak tawntungna i nei hiam? Topa in a sun kalin hong sam kha leh, Topa in a zan ihmut kalin hong sam kha leh, Topa in a i khualzin laitakin vanleng tawh i lel laitak nangawnin hong sam kha leh ama kiangah a nungta tawntung ding mi ka hiam cih tuni in ah i nu hong nusiatna tungtangah i kisittel ding na ka deih hi. Sihna i cih pen kuaman ah ut het lo hi hang, teel masa lo ding hi hang. Leitungah i ut tuamtuam om ding a, i lunggulh tuamtuam zong tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin tua i ut i deihte pen bel ahih leh pawlkhatte tangtung ding a, pawlkhatte tangtung lo kha ding hi hang. Leitungah bang na ut pen hiam ci-in a banbanin kidong leng i ut khat tek teel ding hang a, kuamah in ka si nuam cih teel lo bilbel ding hi hang. I ut tuamtuam, i lunggulh tuamtuamte bel tangtung thei, tangtung lo thei hi. Ahi zong tuni in ah a tangtung penpen ding ahih leh sihna in bel i mai-ah mi kimong ngak a kuamah peng lo ding hi. Tua ahih manin hih i pumpi sihna ni khat ni ciang nawk kha ding ahih manin ah nuntak tawntungna i nei hiam cih tuni in a masa in ah i kigen nuam hi. Nung in ah Indonesia te mah a vanleng uh tui sungah hong kia in ah hong si uh hi. Tua vanleng tawh khualzin kim lai a si uh bek tham lo in ah tua a tun nading mun tung le uh mopawi a bawl ding lian zong om hi, news in gen hi. Tua ahih manin a sihna i cih pen bel bang hun ah si ding, bang cik ciang si ding cih pen kuamah i khut sungah kem lo ahih manin ah i nuntakna bang hun bang hun ah Topa in hong sam zongin Topa kiangah a nungta tawntung mi i hih theih nadingin ah a hun om lai-a tua Jesu nei-a nuntak tawntungna a ngah kim ciat dingin ah mimal kim Topa in thupha pia ta hen. Sihna i cih pen mi khempeuh in ah lunggulh lo hi hang, ut masa lo hi hang, vantung tung ding pen mi khempeuh ut hi hang. Ahi hang tua sihna pen kinawk nuam lo hi, kihtakhuai zong kihtakhuai veve hi. Bangci banga mihingte si ding cih zong i bek a thei lo mawk ei ve. Khualzin kim lai mawtaw accident a si ding maw, ihmu hithiat kim lai zan a ihmu suak ding maw cih pen kithei ngiat lo hi. Tua khit tak ciangin a si ding pawlkhatte ngaklah mahmah leuleu in ah a si ding hun tung nai lo phial maw le i cih pawlkhat, amau le amau khong na kipui awk lum i cihte pawl pen a malem danin a tuah thei a. Pawlkhatte leuleu ciangin a si ding kihta mahmah in ah a neihsa khempeuh zuak, tua teng tawh zato a kibawl, tua a neihsa khempeuh in cin lo, mi sum tampi tak a tenga leitawi tua tawh kibawl, nungta zo tuan lo si veve. Tua ahih manin ah a si nuam mahmahte zong i si ding a, a si nuam het lote zong i si ding hi. Tua ahih manin ni khat ni tak ciang i nuntakna hong bei kha ding ahih manin ah nuntak tawntungna i nei mah hiam cih nambat khatna ah a kigen nawn hiam. A nihna ah i phutkhak haksatnate pen ei kia phut hi lo in ah, hih i I haksatna, i phutkhakna, i dah i kahna, i khitui luannate hi leh i Topa in amah muan ding hong sinsin na hi gige hi ci kong gen nuam hi. Israel mite bang dingin a ni sagih khawng, ni li ni nga kal khat ciang lam pai theihna Egypt panin a Kanaan kikal a kipai thei ding hi napi in bang ding kum 40 bang khualzin hiam? Bang dingin a genthei haksatna tua sehnel gam keu a gamtak lakah kum 40 bang Pasian in a tate paisan mawk hiam cih thu i kantan ciangin ah, khatna ah Egypt gamah kileh kik loh nading uh, nihna ah Pasian mahmah muang zo tawntung lo a puk pahpah Israel mite ahih manin lampi a genthei haksatna sung pan Topa muanna hong theih nading uh Topa in amah a muan semsem ding deihna tawh khitui luangsakin dahna kahna tampi phusak hi. Gal le sa tampi dosak lai hi. Tua ahih man tuni-ah i khitui luannate khawng ngaihsunsun leng Topa in amah tawh i kinai semsem ding hong deihna hi zaw hi. A telsiam dingin Topa in thupha pia hen. Mangmuhna a lian 20 a neu 15na i et ciangin ah, a nungta mite a kigelhna laibu sungah a min a om lo peuhmah meikual sungah kilawn hi. Ni khat ni ciangin ah i Topa Pasian in vantungah min hong sam ding hi cih pen tuni-in ah a kammal tungtawn pan kimu thei hi. Ni khat ni tak ciangin ah tuuno laibupi sungah min a kigelhte aman hong sam ding a, tua a kigelh mite bek tua lai mun tung ding hi cih pen tuni-in ah a kammal tungtawn panin ah i ngaihsut mahmah ding kisam hi. Sihna pen kihta ahih leh tuni-in ah nuntak tawntungna pen bang dingin ah lunglut lo ding i hi hiam? Nuntak tawntungna khat hong hi. Mihingte i hih leh pen bel bang pan hong kibawl masa hiam cih leh lei hong kibawl ahih manin ah lei ah i ciah ni hong tung ding hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah mihingte nuntakna hong gentehna ah khatna ah khualzin bang lel ci-in ah, nihna ah pakpalh bang ci-in ah, thumna ah thang a awk vasate tawh kibang, lina ah ngen a awk ngasa tawh kibang hong ci hi. Ngen a awk ngasa, thang a awk vasa i cih tak ciangin ah upmawh loh laitakin mihingte nuntakna bei hi cih hong lahna hi. A masa pen ah i et tak ciangin ah khualzin bang hong ci-in ah, a nihna i et tak ciangin ah pakpalh bang ci-in, pakpalh pen zingsangin ah hoih mahmah in ah lo kei hang a, inn ah i koih hangin khuamial mai-in ah vul lel hi. Zingsang ah a pak khat zong pen kilo tak kei leh zong nitak nitum kuan ciang a vul veve hi. Mihing nuntakna pen tua bang ziau hi lel hi ci-in ah Lai Siangtho Pasian kammal hong gen khol hi. A khatna pen i et kik ciangin ah khualzin bang lel hong ci hi. Leitungah khualzin mite pen a inn ah ciah kik teitei hi. Ka inn ut nawn keng ci-in ah mi inn ah va kiteng suak mawk lo in ah, i khualzinna i pai nading ni nih ni thum khit ciangin ah inn ah kiciah hi. Gospel paite zong va zin khia in ah inn ah ciah hi. Khualzin mi i cih ciang inn ah i ciah kik kul hi. Leitung pumpi a leh bel Pasian mahmah in a khut tawh leitung man hong bawl hi a, i pumpi a leh bel lei ah a ciah kik ding Pasian kammal man hi. I nuntakna i kha hi leh Pasian ama hu hong mawk hi a, Pasian kiang panin ah a zinkhiate, Pasian kiang panin ah khualzinte i manin ah i Pa Pasian kiang i tun kik ding i khualzin ngeina hi. Tua ahih manin tuni-ah i nu ahih leh pen Pasian kiang pan a kipan ahih manin ah i Pa Pasian kiang a tawldam khin hi cih tuni-in ah a dak khat mi khempeuh in phawk. Tua ahih manin ah vantungah min hong kisam ding hi. James Emblek in ah nidang in ah New York ah hih pa pen piangthak mahmah in ah, piangthak bek hi lo, Pasian adingin a kipia mi khat hi-in, Pasian ading a kipiak mi banah a kam zong khum in ah, mi hopih dan zong siamin, pawl zong huai mahmah hi. Hih pa pen in ah khangno makai zong semin, Sunday school sia zong semin, tua khit tak ciangin ah music zong siam mahmah in ah, music sang ah zong sia sem hi. Tua pen a nuntakna Pasian adingin a kipiak theih bangbang kipia ngiat in ah, Pasian ading a kin ngiat, a buai ngiat mi khat hi. Sunday school sia a sep kawm in ah, khua sungah a paina ah lampi ah numeino kum 14 a pha khat mu-in, tua numeino nu hopih in ah, Sunday school na kah hiam a cih ciangin kah keng ci-in ah, bang dingin kah lo na hiam a cih ciangin ah, ka pa leh zu ne ne in kikhawm in hong sawl ngei lo a, ka nu'n zong hong sawl ngei lo hi ci-in ah gen hi. Tua tak ciangin ah hih pa in ah vei lua ahih manin Sunday school sang ah paipih in Sunday school sang kahsak a, tua kum 14 a pha nungak no pen ahih leh Sunday school kah hong lawp in hong piangthak in kikhop nuamsa mahmah hi. A siapa in ah Sunday school naupangte min kong sak sialin Lai Siangtho tang khat tak tawh hong dawng lianlian un ci-in, Sunday school sangah naupangte min a sak ciangin naupangte a banban dingin Lai Siangtho en lo ngah khat ta gen uh hi. Tua le zingsang khat a siapa uh min samin a banbanin a sak suksuk le hih lai-a numei no kum 14 a phanu ama min a sak ciangin tua naupang nonu in na dawng lo hi. A dawn lo vat tak ciangin a khuadak le tua naupang nonu tua ni kah loin om lo hi. Tua tak ciangin a siapa lungtang sungah bang hong kilo hiam cih leh vantungah min hong kisap laitak hong kihiau mawk leng poi takin te maw cih ngaihsutna hong nei hi. Tua tak ciang a lungsim khoih mahmah ahih manin hih naupang nonu bang ci tam maw ci-in va kan khia in a va zonkhiat ciangin tua naupang nonu pen cina in gim khin in zong si khin lai hi. Tua tak ciangin Sunday school siapa in sihvui hun bawlna ah hun khat hong pia dih un ci-in siapa in ngen in tua lai mun santak ah siapa in bang gen hiam cih leh, tuni-in i naupang nonu pen ka pakta mahmah hi, piangthak mahmah hi. Amah pen vantung tung ding cih teltakin ka thei hi. Hih leitungah ama min ka sap aman hong dawn nawn lo hangin tu-in ahih leh i Pa Pasian sapna aman dawng khin zo hi ci-in thu gen hi. Tuni-in i nu pen bel i ngai mahmah uh hi. Tate na nu aw, vai kong tun ciangin hong dawng nawn lo ding ci-in zingsang ka paikhiat ding uh ciangin na kam tawh sep nuam un, pai nuam un, hong ci nawn lo ding a ci-in nu pen kah tam i lawlaw ta hi. Nu aw, kam khat bekbek hong dawng in, nidangin la nong dawng a, tun la nong dawng kei a, i vengte haw ciangin na dawng pah a, tun la i vengte hong sap ciangin la na dawng kei a, nu aw, kam khat bek hopih dih ve ci-in i nu kah tam tampi i lawh a, i nu i sansan uh a kam khat bek hong dawng nawn lo hi. Hih leitungah nang le kei sapna i nu in hong dawn nawn lo hangin Pa Pasian sapna tu-in aman dawng khin zo hi. Topa in mimal kim hong ompih ta hen. Tua ahih manin ni khat ni tak ciangin i Pa ang lo i tun ni ciangin min hong kisam ding hi. Tua lai munah min kikhumte bek tua mun tung ding a, i nu ahih leh bel i theihsa mah bangin tua lai mun tung khin zo ding a, tuni-in ei le nang le keite sapna hong dawn nawn lo hang i Pa Pasian sapna dawng ta hi cih tuni-in kong hanthawn nuam hi. Kamsang Ezekiel sihna, Ezekiel a lian 24, a neu 15na i et tak ciangin Pasian in kamsang Ezekiel hopih hi. Kamsang Ezekiel a hopihna bang gen hiam cih leh, ei pawl bel Pasian in hong hopih ding tak ciang a, mailamah gospel pai ding ahih kei leh lawhcing ding, UN card ngah ding ahih kei leh doctor bawi ngah ding, i tate tan sawm hong ding cih khawng thu khawng i ngetsak ciang a tua lam tata thupha bekbek za nuam hi ve. Hih lai munah Ezekiel pen Pasian hopihna aw pen ei a tawh kibang ngiat lo. Pasian in a kamsangpa Ezekiel, Ezekiel a hopihna bang gen hiam cih leh, mihing ahi Ezekiel aw, na it penpen, na it mahmah na zi la ta ding ka hih manin dahdan siam in, mite lakah na khitui zong nul bek kei in, dahna limlimlim zong na kei in, a dahkapte an nekte zong na se kei in, na khedap zong suah se dah in, na khitui peuhmah nul kei in, dahna limlimlim la ken ci mawk e. Hih pen Pasian nasem mi khat Topa nong hopih lai bang hopih mawk leh bang danin i dawng zen tam? Ei pawl i leng zezen mahmah kei zi tektek, ken sun thapai zan thapai na ngah ding na sem kipumpiak ing a, gualak dai lakah gensiat kosiat teng thuak ing a, nang kei zi tektek nong laksak sawm longlong, ka inn nuainu bek ci ve, ka upate zite bek ci ve ci a, lupna khan ko Pasian hopih kha ding hi a. Ka khua uah gospel hong paisia khat in a, sapulip khat mahmah laitak sapulip pen, i bawng zong kawm nangawn a sapulip khat hong velval dingin mai khat in zuak lian dingin a kici ahi ve. Sapulip tam man luai ciang a, tua gospel hong paisia khat in a min bel hong gen dah ning in a, ka inn vengnu kimanna mel nei lo nupi a kol keng kang khat om hi. Tua nu pen kimanna mel nei lo ai ci nuntak tak san sapulip hong hi hi leh ci dih dih ahi ve. Topa aw, kei nangma nasem, nang a dingah kipumpia, nang min hangah gensiat kosiat a thuak kei na tapa, nangma mizatpa, na kamsangpa, kei zi tektek nong laksak sangin midangte zi la ho ve ci-in a Pasian nial kha ding hiam? Nihna ah ka zi nong laksak ngeingei leh Topa Pasian ken thuak zo lo ding a, kei vui awk ding hi, cih peuh om kha ding hi. Ahi zong hih lai mun takah Ezekiel in a nialnial se lo hi. Tuni-in a Pasian awza i cih ciangin Nopna pai ding, lawhcing ding, tem kei ding cih aw zong hi khin khol lo ding a, na zak nop loh penpen zong Topa hopihna zong hi thei in, na dinmun hoih lo na sak laitak, na dinmun tualniam na sak laitak, buallel kangsia na kisak laitak, na khitui luan laitak nangawn zong Topa deihna a hoih penpen na tungah hong tun laitak zong hi thei. Tua ahih manin hih lai munah Ezekiel in ah Pasian sawlna bang lian in ah hong pai hi. Pasian sawlna bang in ah, amah in ah zingsang lam ahih leh Pasian thu kong gen ziahziah lai, Pasian na sem lai in nitak lam ciangin a zi Topa na takpi hi. A zi Topa na laksak tak ciangin ah Ezekiel pen Pasian aw za ahih manin Pasian sawlna bang lian in tua a zi sihna tungtang, vuina tungtang ah kap ngiat lo in hong si sep ahi. Tua tak ciang a Zomi nupite kipan hi. Bangci kipat hiam cih leh, na sungnu mu bekin kap sam hi, a ci om hi. Tuate nupi dang leuleu zong pil leuleu bangci hiam cih leh, hawi peuh nei khin mai nei maw leh, na kah suak tak kei zong na sungte mai-ah kilawm sa nai maw, na khitui tawm bek nul sam ve, dah na lim bekin om ve, ci-in ah nupite kamtam mahmah dingin ah ka um hi. Tua tak ciang bangci lai ding hiam cih leh, nung in ah Lamzang ah a gospel a crusade bawl in ah, siamahte khat tawh kawl lukhu zawng khawm ci mah ve aw, a ci khawng om ding hi. A thu kikan kha ding hi. Hai Ezekiel zong pen tua dan a thuak hi. Bang dia kap bek lo na hia, bang dia dah lo na hia, na zi si lo maw, a kianga ten ci pah hi. Ahi zongin ah, amah in Topa hopihna aw za a, a zi ahih leh pen Topa in ama piansak, ama bawl hi a, a neipa kiangah tawldam ding, a neipa in hong la hi cih pen Ezekiel in tel mahmah lel hi. Tua ciang kap lo hi. Tuni-ah i nu pen vantungah i Pa Pasian kiang tawldam khin ta, natna satna om lohna mun, dahna kahna om lohna mun, lungzuan khuamai om nawn lohna mun, hih ci lai le ci om lohna mun, Pa Pasian kiangah i nu tawldamin tuni a pai ni hi. I nu ahih leh kham khuapi a lut ni hi a, i Pa Pasian tawh khut kilenin i Topa in hong tatkhiatna a khut pawnte tuni-in a let ni hi a, a maitai ni, a lungdam ni ahih manin ah, tuni-in ei a dak a mite hi leh bang ding i khitui nul lo ding, bang ding i khituite lametna a nei khitui suaksak lo ding, bang dingah i nu kham innpi a lut ni lungdampih lo ding. I u i nau khat USA tung lel nangawn zong zan thapai lungdam lua cia, na kim na kiang teng kung na set a, ka u tuzan USA leng ding, tuzan in ka u USA leng ciai ciai ta e ci-in zan thapai lungdampih lua kisam i mu thei lo in na om ve leh. Bang dingah tuni i nu kham khuapi a lut ni lungdampih lo. Nang le keite zong ni khat ni ciang pai ding lametna a nei kei manin ah, tuni in ah i dah i kah leh zong lametna a nei khitui a hisak ngiat dingin mimal kim Topa in thupha pia ta hen. Tua ahih manin ah Ezekiel in ah Pasian kiangah a zi tawldam khin cih a theih manin a khitui nul lo hi. Pasian a hopihna aw za ahih manin tuni in ah Ezekiel a khitui luang lo hi. Tuni in nang le keite zong, na it mahmah uh tanute aw, na it penpen uh, na nu, na nu cing uh, i nu cing uh, hong laksak ta ding ka hih manin dahdan, kahdan, tutdan, khawldan na siam un ci-in ah i Topa in eite zong hong. Tua ahih manin tuni i nu pen Pasian angah tawldam khin zo ahih manin dahdan kahdan siam a, a kihehnem zo dingin ah Ezekiel bangin mimal kim Topa in thupha pia ta hen. David nuntakna tawm khat en lai ni in ah, David Samuel nihna a lian 12 a neu 14 pan 23 kikal i et tak ciangin ah, i thulu tawh kizui-in David i tapa sihna kimu thei hi. David tapa a sih dingin ah Pasian in Nathan sawl in ah gensak hi. A tapa la ding cih pen David kumpipa kiang tawh gen hi. David kumpipa in ah ama ta si ding cih aw a zak a kipanin ah dah lua kisa in lupna khan ah pai in ah kikhukin a puante suahin dahin kapin khitui nulin Pasian kiangah thu ngenin ka ta hong sisak kei ta peuh in ci-in ah kapin an ngawlin ni sagih sun sagih zan sagih sung om cih hi. I hopih zo lo hi. Bang hang hiam cih leh a ta si ding ahih manin dah mahmah hi. Tua bangin a ni sagih sung bang om khit tak ciangin a ta hong si hi. Hong sih tak ciangin a nasemte, kumpi ahih manin a nasemte in ah na tapa si ei cih direct in va gen ngam pah, ai ai ngam sam lo ahih manin ah damdamin va gen in ah kuan gen masa ding, bangci gen ding cih lungkham kawmsa in a kiangah va kiho mialmial uh tak ciangin ah, kumpipa in ah, aw ka ta si cih thei manin ka ta si hiam ci-in ah a gen ciangin ah, tua lai munah a nasemte in ah, ahi mah hi, si mah hi ci-in a gente, amah zong thokhia in ni sagih sung a ta si mah thu a ngen a, a kahkahna teng, a dak kahna khempeuh a ta si tak ciangin ah, a khituite nulin, an ngolh pen an ne ta in, a samte hiatin kisil siangin puan siang silhin Pasian phat ta hi. Tuni-in nang le keite zong tuni-in ah i Topa kiangah i nu tawldam khin ta cih tel ta i hih manin ah i maitai ni ding, i lungdam ding, i kipah ding hi ta hi. Topa in ama sehsa a ni a nai tung ta ahih manin ah i nu pen dam lai dingin thu i ngennget hang, aman a sehsa ni tung khin ta ahih manin ah Topa tungah lungdam i ko ding hi ta hi. Mimal kim Topa na hopih ta hen. A muat thei pen a muat thei lo hong suakin, a si thei pen a si thei lo hong suah ciangin, Lai Siangtho thu hong tung taktak ding hi. Lai Siangtho in sihna maimangin gualzawhna in khuplet hi, ci ding hi a. Sihna aw, na gualzawhna koi lai-ah om a, midangte na suksiatsak zawhna ding na thahatna koi lai-ah om ahi hiam? Hih kammal pen tha ngah mahmah hi. Ni khat ni tak ciang na thawhkik ni om teitei ding a, om pelmawh ding a, pengkul aw tawh mi siangthote hong sam ni ciangin i om omna mun pan leikiu li panin a tuipi sungah a site tuipi in ah hong lawnkhia ding a, i om omna mun pan Topa in hong sam ni ciangin sihna khuplet in ah gualzawhna tawh tho ding hi a. Tua ni tak ciang mihingte in bang kampau ding, bang ci ding i hiam cih leh, sihna aw, na gu koi-ah om, han aw, na zawhna koi-ah om, mihingte nong suksiat zawhna, hankhuk sungah nong koihna, lei sungah nong buina, ka it mahmah ka nu nong laksak a, ka dah ka kahna, ka it mahmah ka pa nong laksak laitak ka dah ka kahna, ka khitui luanna, ka lamet veina, ka natna ka satna, sihna aw, na gualzawhna khempeuh koi-ah om ta hiam? Tu-in ah kote thokik ta hi uh. Tua sihna in kote hong len zo nawn lo hi. Sihna tungah gualzawhna nei ta ung. Kote thokik ta hi ung ci-in ah tua ni ciangin ah mihingte kiko ding hi a. Sihna gungal khat i kai ni ciangin, na pumpi a thawhkik ni ciangin ah na lungdam mahmah ding hi. Tua ni ciangin i kampau ding hi. Tua ni ciangin ah i ci pelmawh ding hi. Gualzawhna tawh thokik dingte hi hang. Tua ahih manin ah sihna i cih pen mi tung bekah tung ding i sa kha uh a, ahi zongin ah ei tungah zong tung pelmawh hi. Mi zite si-in ah, si va gal laitakin ei zite a si ngei lo ding i tuat uh a, si teitei. Tua thugenpa zong amah a si ngei dingin a kituat khol lo hangin a si hun om teitei ding hi. Mi khempeuh si ding hi a, a hun a tung nai lo leh si hun ding a kithei lo ding ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah nuntak tawntungna khat om a, tua in tuuno laibupi sungah a kigelh min a omte nungta tawntung ding hi. Tuni-a a site le bel i kahkah hang, i sapsap hang hong kik nawn lo ding a, eite hi le pen bel amaute kiangah a pai dingte hi zaw i hih manin, tuni-in ah a dak a mi khempeuh Topa in khituite hong nul siangsak hen la, ama kiang a tung kim ciangin mimal kim Topa in thupha pia hen. Ka tawpna ah sihna i cih pen vantung i tun nop mahmah hang pawlkhatte vantung tun ding pen kim lo hi a. Tua ahih manin sihna i cih pen hankhuk i pai ciangin ei hun a tung lo dingin a tuat mawk hang a, hanmual i pai ciang ei hun a tung lo dingin a tuat hi a. Tuni na lungngaih dingin ah na mit si inla, na lungngai inla, tu laitakin kei nuntakna bei henla, a kipua hankuang sungah a om misi pen kei hi leng koi lai ka pai diam? Hankhuk sungah a kikoihsuk ding, hankuang sungah a om pen kei hi leng koi lai-ah ka pai diam cih tuni in ah kingaihsut ding hi. Sihna om hi, sihna tawh kipelh thei lo ding hi a. Tua ahih manin tuni-in ah Topa in i nu bangin ah eite zong hong sam kha leh, ni khat ni ciangin Topa kiangah a paisa i nu tawh a kimu kik dingin mimal kim Topa in thupha pia ta hen. Amen. Kician takin ah hanthotna thapiakna hong nei siapa tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Ina tuna i hunte a banah i pai ma ina tung ciang hiai la nambat nihna in tua bel ah i pai ding a cih tang khat le sak kik sa ina tua khit ciangin ah siapa Sia Sim Mang mah ina a hun zaw lungdam kohna le a na ding lungdam kohna le thupha piakna hong zom ding a, tua khit ciang eite i tutna tek mah tu kik ding in ah khangnote le tangnote in ah an hong hawm ding, na semsem ding, tua khit ciang bus nih om ahih ciang a, a zui zo teng in ah han a zui in ah i ciah lam ciang bus pen hih teng ah khat biakinn ah ciah kik ding, khat pen Siliguri Chin Nu Cin pen ah ciah kik ding hi ci hong zasak nuam hi. Bek in ah ding to in ah i la nambat nihna tang khat le a sak kik sa in ah, tua khit ciang siapa i thungetna an piakna tawh hi ding a, han ah pen Sia Thang Bawk in ah hun khempeuh aman tavuan hong laksak ding hi ci tua zong hong zasak nuam ing. Thungen ni. Topa, tuni-in na kamciam a tangtunna mihingte lei-ah, aw, lei panin nong bawl lei-ah ciah kik ding ci-in ah Piancil sungah nong gensa bangin ka pumpi le lei suak ding a, ka khau le van ah ciah ding a, tuni-in Topa aw, nangma kiang tawldam ding ka nu Cing na sapna tungtawnin, aw, hehnepna hun pha khat kote hong pia in, nangma min tawh kihehnepna hun hoih hun nuam hong zawhpih Topa na tungah lungdam kong puak uh hi. A dak a mi khempeuh khituite hong nul siangsak inla, ni khat ni ciang nangma ang nuam a kimu kik ding ka hihnate uh a thakin a phawkin, aw, ka khitui khempeuh uh lametna a nei khitui a hih theih nadingin na tate tungah hehnepna thupha hong tungsak ta in. Den ciang a ka mai na tu sunante zong Topa, a ne a dawn mite adingin ah hehnepna kicing a tunna nekna dawnnate hong hisak ta in. Bek tham loin Topa, tuni-in ah nangmah in na tate ka maingat lai uh hi. Den ciangin ah ka nu luang hawm lei a tuh kik nading pai nadingte ah, bus nih bang le Topa mawtaw a dangdang tawh pai nadingte ah, ciahna kuannate ah lan mulok theihna, accident theihna, kimat kihen theihna le sinkham lungkhamnate tawh kibelhsak ta in. Tuni-in tapa khat bek iksik lo a hong pia i Pa Pasian hong itna, nang le kei mawhna panin a hong tankhia, sihna in len zo lo a thokik vangliatna i Topa Jesu hong tatkhiatna thupha hi zongin, ama Kha Siangtho hehnepna thupha le nang le kei itna hong piakna, aw, Kha Siangtho hanga ki-itna thupha in eite khempeuh tawh tu le a tawntungin hong om denden ta hen. Amen. Eite kikhenna mun kum le ni hong nai ta. Eite kikhen ciang lungsim dahna pia. Khitui luang a kikhenna hi leitung a, lungkhamna meipi zing nuai-a, khut tawh hong len ding i Topa in. I kimu, i Nisim ka nuntaknate hong kepsak Topa, tu laitak hong ensuk hi lecin, hi takah ka nu nuntakna beina ko ka dah hangin Topa, mi siangthote i sihna in nangma mai nuai manpha mahmah ahihna a tel zo nai lo ka hih uh leh Topa, nangman telsak in. Bek tham lo in tuni-in ah han hoih mahmahte nangman hong tangsak in. Lungkim huai takin hi takah u le nau tampi tak tawh Topa, hih bangah han a ka khaknate uh in ah Topa, a tanute dingin ah, a meltheih uh a naute dingin ah hehnepna picing khat hong hisak inla, hih ka hun uh a pat pan a laizang a tawp dong na Kha Siangtho ompihna nong ngahsak ngiat ding lunggulhin Jesu Khrist min suan kong kiau uh hi, sangin Pa aw. Amen. Naute, hih lai-ah i Nu Cing tawh kisai in ah tuni i hun nunung ahih mah bangin ah, biakinn ah zong i lungkim zah Topa in ah hun pha ngahsak in ah, mi ngam mi lei om i hih hangin ah, hih lai han mun hoih mahmah i nu a dingin ah, ei mihing ngaihsutna ah han i tun ciangin ah i nute tawh a kikhen khawng, ahih kei leh i lametna khawng khat hi veivei thei hi. Tapidawte a dingin ah han mun i tun ciangin ah i lametna a ngal khat ah han mun ngal a om hi ci a thakai phawk ing, deihsak ing. Hih lai-ah a sanggamte, a biakinn ah hiah i naute zong, mate hoih nute zong, i nu tawh leitungah kimu nawn kei mah ni, pumpi ci le sa in ahi zongin ah, Pasian i upna, tapidaw i hihna pen bel i nu tawh i kimuh nadingin ah i nu pen a na paikhol hi in ah, eite in zong dena i vaikhakna kammal sungah i zak mah bangin ah, i nu hong makaihna, hong itnate a mangngilh lo a, i nu i maitaina hih lai han munah na mitkha omsak lo a, na nu i hong makaihna le hong itna, a maitainate na mitkha mu den lecin, tua hileh i nute hong itna, i nute kiang pan hong luang thupha pen ei a dingin ah om veve hi, bei lo ding hi ci a thakin ah hong pulak nuam ing. I hunte a banin ah zom ni in ah, i vekpi in ah la i bulletin sungah nambat thumna i vekpi in ah sakhawm ding hang a, tua khit ciangin ah Lai Siangtho simna le lei-ah apna tawh a phatna lapi sa in ah tuni i nu luanghawm tawh kisai i hun bawlna a nunung hisak ding hi hang. Phazaw gam nuam om a, i upna in kidal mu thei hi. Ei a ding tua gam pha vantung ah, i Pa'n omna hong bawlkholsak hi. Nung ciangin a nopna tua gam pha i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna tua gam pha i kimu ding hi. Eite in tua gungal gam pha, thupha ngah mite la ngaihsa hi. Dah ngei nawn lo ding i lungsungah, huisa ngei nawn lo ding tawldam khin. Nung ciangin a nopna tua gam pha i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna tua gam pha i kimu ding hi. Hong piaksa vanglian hong itna pi, hong siangsak thupha pahtawina la, hong siangsak thupha pahtawina la, tawng a lo phatna i sa ding hi. Hong it vantung Pa Pasian mai-ah, hong it vantung Pa Pasian mai-ah, nung ciangin a nopna tua gam pha i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna tua gam pha i kimu ding hi. Ama nuntak tan ding kisehkhol a, a nuntak kum phazah ding kiciangtan khin hi. Nangmah in ciangtan khin na hih manin kikhel thei nawn lo hi. Sanggamte aw, lametna a nei lo, thu um lo mite dah bangin na dah luat loh nadingun, a sisa mite omzia ding thute na theih nadingun ka deih hi. Jesu si-in thokik hi ci-in i up mah bangin, Pasian in Jesu hong paipih kik ciangin, amah a um a sisa mite zong hong tonpih ding hi ci-in i um hi. Kuamah kimin a theih telzawh loh thusim khat na ngai un. Eite khempeuh a si khin ding i hi kei a, thakhat thu-in a kikhel vat ding i hi hi. Pengkul nunung hong gin ciangin mitphiat kikal sungin a kikhel pak ding i hi hi. Bang hang hiam cihleh pengkul hong gin ciangin misite a si thei nawn lo dingin hong tho ding a, i vekpi-in i kikhel ding hi. A muat thei pumpi pen a muat thei lo pumpi-in hong kikhel ding a, a si thei pumpi pen a si thei lo pumpi-in hong kikhel ding hi. A muat thei pen a muat thei lo hong suakin, a si thei pen a si thei lo hong suak ding hi. Misite thawhkikna zong hihte mah tawh kibang hi. A kiphum pen a muat thei hi a, a thokik pen a muat thei lo ahi hi. A kiphum laitakin hat loin a melsia a, a kithawhsak kik ciangin thahatin a melhoih hi. A kiphum laitakin lei pumpi hi a, a kithawhsak kik ciangin kha pumpi hi. Leitung pumpi a om mah bangin kha pumpi zong a om ding mah ahi hi. Amen. Ute naute, tuni-in ah Topa kammal in hong gen mah bangin, tuni-in hih lai-ah i nu luanghawm pen lei pana kibawl ahih manin ah lei-ah a ciah kik hi a, a muat thei pumpi ahih manin ah lei-ah a kiphum ding hi a, ahi zongin ah Jesu a vangliatna tawh hong thawhkik a, hong paikik ciangin ah i nu zong kha pumpi tawh hong thosak kik ding cih eite i lametna ahih manin ah, tuni-in ah lametna nei lo mite banga om lo a, thu um mite nuntak zia ding banga i om ding tuni-in Topa kammal tawh kihehnem ni. Amen. Lei-ah apna hisak ni. Vantung le leitung a sungah omna khempeuh piangsakin, vangliatna tawh uk a nungta tawntung Topa Pasian aw, nangmah in na kiangah Nu Dim Man Cing a nuntakna a kha hih leitung khualzinna gam panin gentheih haksatna khempeuh, buaina khempeuh nusia-in, mihingte khut tawh kibawl ahi lo, a tawntung a kip nopsakna gamah nangmah tawh a mangkhawm dingin Topa in nong laksak khin zo hi. Sihna in len zo loin vangliatna tawh a thokik i Topa Jesu in ama tatkhiatsa mite a la dingin hong paikik ciangin, hih muattheihna pumpi panin muattheih nawn lohna pumpi tawh nuntak tawntungna a ngah dingin a hong thokik ding hi ci-in upna le lametna tawh lei pana hong kibawl lei-ah a ciah kik dingin, ahi zongin leiui pana hong kipiangsak na hih manin lei-ah a ciah kik ding, ahi zongin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh Nu Dim Man Cing luanghawm lei sungah ka tuh uh hi. Thungetna nei ni. Vangliatna minthanna tawh kidim kote nuntakna hong piangsak kong biak uh Pa Pasian, leitung nuntak tan ding ciangtan khin na hih manin, mihingte pilna le siamna le hanciamna tawh kikhel thei nawn lo a, tuni-in ah ka nu uh Nu Dim Man Cing leitung khualzin tan ding nangmah in na ciangtan ni a tun ciangin, a nuntakna a piangsak nangmah in la-in, lei bawl na hih manin a luanghawm lei-ah a ciah kik dingin, na kammal tungtawnin Topa na piaksa a it a ngaih u le nau, khua le tui, a sung pana piang tanote le pawlpi mite in a luanghawm lei-ah tuh dingin hih lai hanmual nong tunpih bek hi loin, na kammal om mah bangin Topa ama luanghawm hih lai hanmual, hih lai hanah ka tuh uh hi. Pa Pasian, nangmah in hih a luanghawm a susia thei khanin nasepna khempeuh hong dalsak inla, nangmah in hong cin hong kepsak ta in. Siatna khanna om loh nadingin na vantung mite na cing na kemsak ta in. Topa Pasian, bek tham loin a nusiat lai, a sung pana a piang a tate, a it a ngaihte tungah khanin nasepna hangin a dahsak thei, a lausak thei khempeuh nangmah in hong liah hong dalsak inla, nangmah in hong kepsak ta in. Tuni-in lungleng khuangai a om, dah a kap a khitui luang a om khempeuh tungah nangma hehnepna kicing a thakin hong tungsak ta in. Thu um mite ka lametna un hih ciang bek hi lo a, hih han leitang ciang bek hi lo a, hih han ngal khatah Topa lametna a nei mite ka hih manun, Topa Pasian na kammal sungah tu laitakin a kiphum ahih leh a muat thei pumpi hi a, hong kithawhsak kik ni ciangin a muat thei lo pumpi tawh hong tho kik ding hi ci-in nangma kammal ka um mah bangun, tuni-in a nusiat a tate le a innkuan, a it a ngaih khempeuh tungah hih kammal telzawhna a thakin a thupha hong piaksak ta in. Ka nu nuntak sung tawntung Topa, kote adingin nu in nong piak manin ah na tungah lungdamna hong ko ung. Pa Pasian aw, nu i makaihna sungah a nungta a ngamtang na tate in zong nu i khutma khemate phawk tawntung a, a itnate bei ngei lo a, tuni-in hih han mualah a nu a nusia bangin kingaihsun loin, ni khat ni ciangin nangmah in kote tawh, Pa Pasian nangmah tawh a mangkhawm ding ka hihnate uh phawkin, kote zong nangma kiang kong zot ni uh ciangin hong dawnkhol ding a paikhol ahih lamte a phawk theih nadingin amaute sungah hehnepna le Topa nangmah ompihna thuphate na ngahsak ta in. Pa Pasian, tuni-in ka nu uh tawh kisai-in ah hun khempeuh a kipat a kipanin a tawp dongah nong gualzawhpih a, hih han phung dongah Topa nong tunpih bek hi loin, ama luanghawm tawh kisai-in ah zong han sungah tuh theih nading dongin ah ka hun khempeuh a kipat a laizah tawp dong nong gualzawhpih manin nangma tungah lungdam hong ko zaw ung. Pa Pasian aw, hih lai panin ah na tate Topa Malaysia ngam sungah kote gam le lei ahi loh hangin hun nuam hun phate ngahin ka nu uh tawh kisai-in ah Topa dahna khitui luanna kawmkalah hih bang hun pha ka ngahnate uh nangma tungah lungdam ko zaw in leh mailam nuntakna maban om lai khempeuh ah zong a nusiat lai a tate, Topa aw, a makte, a tute le a it a ngaih khempeuh tungah nangma hehnepna kicing a thak a thupha hong pia nong tunsak nadingin sihna pan hong tankhia Jesu Khazih nangma min siangtho suangin na kiangah hehpihna ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Phatna la pi sa in ah tawp thupha piakna tawh limtai mangsak ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, khatum leitung mi khempeuh aw, khatum vantung mi honpi zong, khatum Pa, Ta le Kha Siangtho. Amen. Nu Dim Man Cing itin ngai-in ama hun nunung hih han mual dongah hong pai. A it a ngaih u le naute le a sung pana piang tanote a kipan tuni-in ama luanghawm tawh kisai-a nasepna khempeuh gualzawhna hong pia Topa Pasian in hih lai muna hong pai khempeuh le mun tuamtuam a om ama hanga khitui luang khempeuh tungah ama hehnepna kicing thupha hong tunsak theih nadingin i Pa Pasian it tawp lo a hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hong hehpihna, hong tatkhiatna thupha le Kha Siangtho hehnepna thuphate in eite khempeuh tawh hong hawmin hong kipden tawntung ta hen. Amen.